Jotono no lam sogo ani channel o kai tomo no norok ani channel no subscribe khlai ya ko ka subscribe khlai ready ang ketar job advertisement tang online information related videos nam ga phadi tini kaisa ketal notification alai nai o notification reja kha Tripura State AIDS Control Society ni bukhak tei ga phadi official notification alai no omo khai ta official notification o notification rejak mani ka kai Tripura State AIDS Control Society Health and Family Welfare Department, Government of Tripura ni bukhakte notification rejaka abo rejaka 16 August 2023 on notification rejaka gangkai o jagao sajaka o jagao kwbangma contractual post tongnai abo gangkai interview ni bukhakte nutlangsaknai gangkai je eligible ongi tongnai norok je Tripura o PRTC je resident permanent resident of Tripura ngi tongnai rok candidate apply khlaimanai saka o jagao naidi name of the post hingkai kaisa tongo counselor tongo orosini ST rok ni bagui hingkai charta post tongo charta post ni bisingo buri rok ni kaini post tongo o jagao oro parmanto rejaknai 21000 khlai rejaknai saka hingkai o jagao education qualification hingkai je post graduate degree khlaijak tai o jagao kwbangma tongo norok obo naidi naimani yagulo norok eligible ngi tongkha hingkai norok apply khlainai mano oro te kaisa post tongo abo hingkai lab technician hinui oro po charta post tongo charta post ni bisingo kainui post hingkai buri rok ni bagui reserve khlaijak o jagao bo rejaknai parmanto 21000 khlai no rejaknai te oro education qualification hingkai je BSc khlaijak medical laboratory technology BMLT rok khlaijak tongkha hingkai norok o post ni bagui apply khlaimano tai oro experience hanjaka 2 years ni experience tongna nangnai hini saka per month to 21000 khlai rejaknai o jagao lab technician ni hingkai oro charta post tongo buri rok ni bagui kaini post o jagao reserve khlaijak haikeno ta kaisa tongo data manager hinai aro hingkai sini ST candidate rok ni bagui tinta post reserve khlaijak kaisa post hingkai buri rok ni bagui abo tai kaini post hingkai chela rok ni bagui oro bo per month 21000 khlai no rejaknai oro kai sajaka je graduate ongna nangnai saka haipano logio norok ni computer application ni certificate tongna nangnai saka desirable tai oro experience bo sanjaka abo norok nainai di ta kaisa tongo ANM a post hingkai sini ST rok ni bagui kaisa no post tongo ANM o hingkai 18000 khlai rejaknai per month tai o jagao norok class 12 hayakaba norok equivalent examination pass hingkai norok apply khlaimanai tai oro tongo nainai di norok ANM ni multipurpose worker rok ni bagui o jagao course rok 2 years khlaijak tongna nangnai saka sini total post ST rok ni bagui oro 12 ta post tongo hingkai o jagao sajaka je interested candidate tongnai rok norok ni biodata tai application format rangri ruana norok ni je relevant documents tongbai mani abo self address khlaiui norok thangui by hand thaikaba norok by register post norok rohor mano abo saka norok thangui rinani hingka o jagao address rijaka to the office of the project director Tripura State AIDS Control Society Akhaura Road opposite to IGM Hospital Agartala Tripura West abo hingkai 31st August 2023 4 PM ni sikang norok thangima rinai saka norok by post hingkai bo o 31 tarik ni 4 PM ni sikang sogina nangnai ayaka by hand duikhai bo norok 31st no last day tongnai saka oro date time te venue je interview najaknai abo porokni official website no rejaknai saka ang description o official website no rirwana norok thangui visit khlai di norok tomungo apply khlainani hingka post no teo jagao terms and condition tongo norok abo nainai di norok tomungo eligible ngi tongkha hingkai apply khlaina musungkhai to o terms and condition no kisa poringa di hingkai o jagao je application format tongmani abo hingkai application format o application norok fill up khlaiui 31 tarik ni bisingo norok by hand hayakaba norok by post tima rohonai je address mention khlaijak tongmani abo norok PDF no manai ang PDF no description no rirwa nutai o je application
format no bangri ruana o video ni description no norok thangai download khlai naima no ke tomong norok eligible ngi tongkhang ka norok apply khlai na musungkhai to norok apply khlai naima no obo 31st August 2023 last day tongnai kangkai norani channel no subscribe khlaiya kong kangkai subscribe khlai di getinin bagam sonong situng jotono no hambai